Cześć, tu Rafał z RAV Service. W sklepie bardzo często spotykam się z pytaniami, co sądzę o danej marce roweru, który widelec jest najlepszy, który napęd bym wybrał i na jakim rowerze ja jeżdżę. W związku z tym chciałbym nagrać taki szybki bike check mojego roweru, żebyście zobaczyli, które komponenty ja dla siebie wybrałem. Mój rower zbudowany jest na aluminiowej ramie polskiego producenta, marka NS Bikes, model D-Fane z roku 2022. Widelec RockShox Lyric w wersji Select Plus, 170 mm skoku. Dumper Fox Performers Elite DPX2 o skoku 150 mm. Napęd 10-rzędowy, łańcuch kaseta Shimano Deore, rozpiętość 11:34, przerzutka manetka Shimano Z, korby XTR ze sprocketem od Garbaruka, 32 ząbki. Do tego moje pedały, które mam już 100 lat, prototypowe NS Bikes Radiance. Sztyca pneumatyczna KindShock, natomiast w tej chwili nie pamiętam, jaki to jest model, wyświetli Wam się na ekranie. Do tego siodło Bontrager. Hamulce czterotłoczkowe z grupy Shimano XT. Jeśli chodzi o cockpit, jest to mostek NS Bikes, do tego kierownica Bontrager, chwyty holdfasty od NS-a. Koła zbudowane na piastach Octan One, szprychy DT Swiss, obręcze Dartmoora, też w tej chwili nie pamiętam, jaki to jest model, ale to też jakiś jest prototyp na 2022 rok. Opony Schwalbe Smart Sam o szerokości 2,6 z klasycznymi dętkami. Okej, no tak wygląda mój rower. Będę chciał nagrać też taką dłuższą pogadankę, dlaczego wybrałem na przykład tą część, a nie inną, dlaczego RockShox, a nie Fox, a nie Manitou, dlaczego Shimano, a nie SRAM i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to już w osobnym filmie na moim kanale. Sekcja komentarzy pod tym filmem jest do Waszej dyspozycji. Napiszcie, jak Wam się podoba rower w takiej konfiguracji, co sądzicie o poszczególnych komponentach, albo co ewentualnie byście w nim zmienili.